Comment déboucher les narines? Soigner la toux, la grippe, réaction d'allergie, nettoyer la sinusite avec succès. C'est dans cette vidéo que je vais vous donner la recette exceptionnelle. Une recette de bonne année qui marche à merveille. Appliquez et revenez témoigner. C'est Dr Laurent, votre clinicien des plans depuis Douala, Cameroun. Le WhatsApp, c'est le plus 237 690 93 17 44. J'ai l'habitude de mettre mon WhatsApp sur mes vidéos. Et dans cette vidéo, je vais vous montrer les 2 ingrédients que nos grands-parents ont longtemps utilisés pour soigner l'ensemble des problèmes que j'ai cités. Vous allez appliquer, revenir ici témoigner. Voici la première plante. C'est ça. Ce qu'on appelle le lémon-gras. D'autres vont appeler ça citronnelle. Citronnelle. Lémon-gras ou citronnelle, c'est ça. Voici ça. Donc, vous allez chercher le lémon-gras ou citronnelle à la maison. Vous cherchez ça. Et puis, vous allez chercher les racines des moringa que vous allez piler les 2 ingrédients. Pilez les 2 ingrédients. Et puis, vous allez faire une trituration comme ceci. Aspirer. Vous allez aspirer ça pour libérer la tête. Nettoyer le rhume. Chasser la toux. Les gens qui ont les réactions d'allergie, ça doit partir. Mais si tu as plutôt la sinusite, au lieu d'aspirer tout simplement, tu dois aspirer et puis mettre quelques gouttes dans chaque narine, matin et soir. Sur une semaine, la sinusite va disparaître automatiquement. C'est valable pour des personnes qui ont mal à l'oreille, l'oreille qui coule, l'oreille qui bourdonne, l'oreille qui n'entend pas bien. Tu fais la même recette et tu mets une goutte de chaque côté, matin et soir. Sur une semaine, tu dois écouter normalement. L'oreille ne doit plus couler. Appliquez et revenez témoigner. C'est une recette de bonne fête, une recette de bonne année. Je sais que parmi vous, il y a des gens que je remercie beaucoup qui m'ont déjà donné la bonne année. Je vous remercie énormément. Que le Seigneur vous bénisse. Donc, appliquez la recette vraiment et revenez témoigner. Pour des gens qui ne sont pas abonnés à ma page Santé Bio 237 à YouTube, allez le faire dès maintenant.